Croeso chi yma unwaith eto i'r Gell yn lôn y ffrwd. Dwi'n teimlo chydig bach yn anghyfforddus heddiw siarad efo chi, oherwydd dwi eisiau croesi'r môr i werydd draw i'r Unol Daleithiau at yr hyn sydd yn digwydd yno ar y funud. Mae'n siŵr yn bod ni gyd wedi dychryn wrth glywed am yr hyn digwyddodd i George Floyd a gweld y lluniau ar y teledu. Da ni'n deall y dicter sydd wedi ymledu trwy'r wlad. A mae'n anodd i ni sy'n byw ochr yma i'r dŵr efallai am gyffred yr awyrgylch na deall y cefndir yn iawn. Un o'r pethau mwyaf anodd i rai ohono ni ddeall ydy'r gefnogaeth roddwyd i Donald Trump trwy hyn i gyd, yn enwedig gan y garfan a elwyr yn gyffredinol yn bobl Efengylaidd. Ddoe fe welwyd llun yr arlywydd y tu allan i eglwys yn dal Beibl yn uchel yn ei law. Mae'n debyg gan ystyried y bydde hynny'n gweithio i blaid, eto ymhlith y rhai y tybir ei bod yn Efengylaidd. Rwan tydw i ddim yn dymuno siarad yn negyddol am unrhyw un, ond weithiau mae galw ar i ni fod yn glir, nid er mwyn amddiffyn yn hunain, ond er mwyn datgan beth ydy efengyl gras. Ac efallai mae un peth nad ydy pobl yn deall yn gyffredinol ydy fod y gair Efengylaidd yn golygu gwahanol beth i wahanol bobl ac yn sicr mewn dwy'n ystyr gwahanol ar ddwy ochr yr Atlantig. Rwy'n digwydd bod mewn cysylltiad cyson a sawl un o America y byddwn ni yn ystyried yn Efengylaidd yn ystyr ochr yma i'r iwerydd o'r gair. A dim ond un ohonyn nhw sydd erioed wedi datgan ei fod yn gefnogwr i Mr Trump. Roedd hwnnw'n cydnabod mai addewid Trump i amddiffyn y plentyn yn y groth oedd yr un ffactor oedd wedi cyfrif fwyaf yn ei galon, tra bod y democratiaid yn gyson wedi cymryd agwedd cwbl eithafol tuag at ganiatáu arthyliad dan unrhyw amod neu amgylchiad. Ond i ddychwelyd at yr hyn sydd wedi bod yn digwydd yn ystod y dyddiau diwethaf. Fe ysgorodd y lluniau o George Floyd yn cael ei arestio ar brotestiadau ar draws y wlad, gyda chefnogaeth hefyd mewn gwledydd eraill gan gynnwys Cymru a Phrydain. Mae'r gri fod bywydau du yn cyfri yn atseinio trwy'r gydwybod yn tydyn nhw. Ymateb yr arlywydd oedd bygwth y fyddin ar y protestwyr, heb air o gondemniad am y trais ddangoswyd tuag at George Floyd, na phroblem hiliaeth ymhlith yr heddlu. Rwan wrth gwrs, mae gan yr arlywydd gyfrifoldeb dros heddwch a diogelwch yn y wlad, ac fe wyddon ni fod na rai sy'n mynd i fanteisio ar achlysuron fel hyn i annog anhrefn a thor cyfraith. Ond nid yna unig gyfrifoldeb llywodraeth. Mae llywodraeth gywir i ofalu am y tlawd, y difreintiedig, y rhai o'r meswyd. Ac mae llywodraeth gyfiawn i wrthwynebu'n glir pan fydd rhai sydd efo mesur o awdurdod yn camddefnyddio yr awdurdod hwnnw, fel yn amlwg y gnath yr heddlu yn achos George Floyd. Mae ystyried bod Donald Trump wrth weld i boblogrwydd yn diflannu wedi mynd a sefyll y tu allan i eglwys yn dal Beibl yn uchel, er mwyn rhyw photo opportunity. Tybia fydde'n help iddo, mae'n dangos mor ddi-ddeall ac allan o gysylltiad â reality ydy'r dyn yma. Ond, mi nath o beth peryglus iawn, tu hwnt yw am gyffred wrth wneud be nath o. Mae ceisio defnyddio Duw er mwyn elw personol yn beth difrifol iawn, a nid sôn am elw ariannol yr ydw i fan yma. Fe gafwyd hanes cwpl yn ceisio ennill poblogrwydd trwy ddefnyddio Duw ar ddechrau'r 5 bennod o lyfr Actau'r Apostolion yn y Beibl. Fe dybiodd Ananias a Saffeira y gallen nhw gael enw da a pharch ymhlith yr eglwys fore trwy ddeud celwydd am eu hymroddiad i Dduw. Doedden nhw'n sylweddoli beth oedden nhw'n ei wneud. Mae Pedr yn wynebu Ananias gyda'r gwir. Sut y rhoddais le yn dy feddwl i'r fath weithred? Nid wrth ddynion y dywedais gelwydd, ond wrth Dduw. A beth ddigwyddodd? Wrth glywed y geiriau hyn, syrthiodd Ananias yn farw, a daeth ofn mawr ar bawb a glywodd.
Rwan tydw i ddim yn dymuno unrhyw ddrwg i Donald Trump. Ond i ddyn sydd wedi deud yn y gorffennol na fynodd i ddiw faddau unrhyw beth iddo. Pe cawn siarad efo fo, bydd y minw'n sôn am gyfiawnder, a barn, a gedifeirwch. Ac fe soniwn am hynny, nid o safle hynna'n gyfiawn, ond fel un sy'n gwybod nad oes obeth i minnau, ond yn rhigaredd a maddeuant yr un ath i'r groes ar fy mwyn. Roedd fel mae awdur y llythyr at yr Hebreaid ni ddeud, peth dychrynllyd yw syrthio i ddwylo'r Duw byw. Fe o'n i bod hi'n hawdd pwyntio bys. Ond wrth weld ar hyn sy'n digwydd yn yr Unol Daleithiau, gadewch i hynny'n symud yn gyntaf i weddio dros y wlad honno. A mi ddiw roi edifeirwch am yr hiliaeth fi mor amlwg yn ei hanes. A dwy'n heddwch a chymod i'r bobl. A mi rhai sydd mewn llywodraeth i fedru gwneud hynny yr hyn sy'n gywir ac yn gwarchod y tlawd a'r difreintiedig. Ac am i'r arlywydd ei hun, a rhai sydd o'i amgylch gael Duw yn drigarog. Ond gadewch i ni hefyd holi'n hunain, ble mae angen i ni ydi farhau. Ble mae Duw yn galw ni i droi, a thrwy'r maddeuant a'r gras ddaw yn Iesu Grist, i fod yn halen a goleuni yn ein cymdeithas ninne. Gadwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni'n gweld y byd fel lle mae cymaint o anrhefn, cymaint o ddyrgioni, ac hyd yn oed ymhlith yr rhai sy'n arddel denw di o dad, mae rhagrydd yn beth sydd yn dod i'r wyneb mor amlwg. Madda i ni o ddewn tad, os ydy dy henw di yn cael ei gablu ymhlith pobl, oherwydd yr hyn yr ydyn ni'n ei wneud. A da ni'n gweddio dros yr Unol Daleithiau. Ni'n gweddio am gymod rhwng y du a'r gwyn, rhwng y rhai difreintiedig a'r rhai sydd yn freintiedig. Ni'n gweddio am edifeirwch ymhlith gormeswyr. Yn gweddio ddewn tad am edifeirwch ymhlith yr rhai sydd yn gorymateb i'r sefyllfa. Yn gweddio hefyd o ddewn tad ar ei tiroen arbennig i'r arlywydd ac i'r llywodraeth, yr agwedd honno, yr agwedd ostyngedig honno, sydd yn dangos mai dymuniad nhw wedi gweld dy gyfiawnder di ar waith yn y wlad. A da ni'n gweddio ddewn tad dros ninne, y byddwn ni hefyd yn cael bod yr hyn ddylen i fod, yn genhadon hedd yn y wlad yma, yn rai sydd yn datgan yn glir. Mae'r unig obaith i ni ac i unrhyw un arall ydy troi mewn edifeirwch at un ath i'r groes i ddwyn yn pechodau ei hunan, ac a wynebodd dywyllwch uffern yno, mwyn i ni brofi dy ras a dy drigaredd di. Amen. Dan eich bendith.